Nyob zoo ib tsoom thwj tim los yog tub kawm sawv daws, ntawm no kuv yog Xeev Txwj Xeem Muas, kuv yuav los zom ntawm lub rooj tshoob quas ntxhais. Yuav tham txog tus txheej xeem ntawm lub rooj tshoob quas ntxhais ne, nws ho puas txawv deb npaum li cas ntawm lub rooj tshoob uas tub muab nyab thiab. Lub rooj tshoob quas ntxhais mas nws muaj cuaj tug mej zeeg tshoob, lub tub muab nyab ho muaj yim tus mej zeeg tshoob xwb. Cov mej zeeg tshoob ntawm lub rooj tshoob quas ntxhais ntawd, tus ib yog txiv Thiaj Com, tus ob yog txiv Tuam Mej Koob, tus peb txiv Lwm Mej Koob, tus plaub yog txiv Ntxawm Cob Txheeb, tus tsib dab laug Cob Txheeb, tus rau yog nus tij Cob Txheeb, tus xya yog nus npaws Cob Txheeb, tus thib yim yog tub Tshaj Phaj, tus thib cuaj yog tub Laub Caws. Ntawm lub rooj tshoob quas ntxhais mas nws muaj cuaj tug mej zeeg tshoob li no na. Tab sis hais txog ntawm tus cawv no ces nws ho luv tus cawv ntawm uas tub muab nyab thiab os. Hais txog tus cawv uas yuav tiam mej zeeg tshoob ntawm lub rooj tshoob quas ntxhais no ces nws muaj plaub tug xwb. Ho tus cawv ntawm lub rooj tshoob nim no tub muab nyab nws ho muaj rau tus lawm no na, nws sib txawv li ntawd. Tus txheej chaw uas yuav haus ntawm lub rooj tshoob uas koj muaj ib tug ntxhais quas, tus cawv thib ib yog tus cawv tsawb tshoob tsawb kos los yog tus cawv quas ntxhais hais li ntawd. Tus thib ob yog tus cawv sam tsum txheeb cov mej zeeg tshoob los rau saum lub rooj. Tus cawv thib peb yog tus cawv tiam mej zeeg tshoob. Tus thib plaub yog haus tus ua tsaug los yog tso qav tso num tseg ntawm cov mej zeeg tshoob ntawd. Cov txheej chaw ntawm no mas nyob ntawm koj tus kheej, koj xav haus ntau tshaj plaub tug los yeej tau, koj mam phim rau xwb na. Ho plaub tug xwb ces yeej tau cov tseem ceeb tag lawm. Kuv yuav tham me ntsis txuas ntxiv txog ntawm cov txiv cob txheeb ntawm lub rooj uas quas ntxhais ntawd yog yuav siv li cas tiag. Ntawm lub rooj tshoob quas ntxhais no, cov txiv cob txheeb no mas yog muab los ntawm leej niam thiab leej txiv nkawd ob tsev neeg coj los ua cov cob txheeb na. Txiv ntxawm cob txheeb yog tus kwv uas yau ntawm yus tus uas muaj ntxhais quas ntawd. Dab laug cob txheeb yog los ntawm sab yus tus poj niam tus nus tuaj ua tus dab laug cob txheeb. Nus tij cob txheeb yog los ntawm yus cov tub uas yus yug ntawd, tus twg yog tij muab tus ntawd los ua nus tij cob txheeb. Nus npaws cob txheeb muab los ntawm yus tus muam mus yuav txiv ntawd mus yug tau tub ces muab tus muam ntawm leej txiv ntawd tus tub tuaj ua nus npaws no na. Kom peb paub tias vim li cas ho muab li ntawd, vim tias tus kwv ntawm tus leej txiv thiab leej niam uas yug tus ntxhais no mas yuav rau ib nco rau, yog tsis muaj niam thiab txiv yug lawm ces tus txiv ntxawm no yog tus yuav los tsom kwm thiab yuav los hlub, muaj plaub muaj ntug, muaj xaiv muaj lus los yuav nrog saib nrog xyuas. Thiab tus kwv mas tej zaum nws hnub nyoog yuav me dua ces nws yuav nyob ntev zog. Dhau qhov ntawd tsam ib tug xwb ces tsis khov, thiaj li muab sab tom tus dab laug uas leej niam cov roj ntsha los ua ib tug los nrog saib xyuas thiab. Tsam mus ua neej nim no luag tsis hlub luag lam txub muj tsis txom ces yog cov no ho tsis nyob ze ntawd los yog tus dab laug cob txheeb nyob ze ces tus dab laug cob txheeb yog tus yuav los nrog xyuas tej plaub tej ntug ntawm no kom haum xeeb thiab kom ua neej sib hlub. Dhau ntawd tus nus tij yog thaum piv txwv tias txiv ntxawm cob txheeb dab laug cob txheeb thiab niam txiv yug no mas lawv yog ib phaum neeg lawm. Piv li tias lawv ho toj tag lawm dua nras tas lawm no los tus nus tij thiab nus npaws nkawd yeej tam tau yog niam yog txiv thiab hais li ntawd na. Lawv yog ib phaum neeg no, ces ib tug yuav hlob ib tug tsis ntau, thiaj li muab tus nus tij cob txheeb thiab tus nus npaws cob txheeb nkawd los yog ob tug yuav nrog tsom kwm tus nkauj tus muam thiab tus yawm yij lub neej thiab no na. Dhau qhov ntawd mus peb lub rooj tshoob rooj kos ntawm qua ntxhais no mas nws sib khi los ti nkaus rau thaum lub ntees tuag los yog ntees tso koob tso hmoov tseg. Lub ntees ntawd yog hais tias tus nus tij cov nus uas niam txiv plab yug ntawm tus muam ntawd txhais tau tias tsis thooj teb koom chaw nyob los yog hais tias tuag tas lawm no na. Es ho yog tshuav tus nus npaws lawm xwb no ces tus nus npaws muaj cai tuaj qaij lub kaus los yog tua nyuj rau tus muam ntawd no na. Txawm tsis yog xeem los tus nus npaws yeej muaj cai tuaj qaij lub kaus no. Mas ntuj thaum ub mas yog li ntawd, ho ntuj niam no mas peb pheej siv niam no uas cov dab laug ib lub xeem thaj kub thaj tim los qaij lub kaus lawm xwb ces tus nus npaws muab tshem lawm. Niaj hnub niam no muaj ib txhia peb twb yeej tsis siv tus nus npaws los ua nus cob txheeb lawm thiab. Vim li cas tiag? Vim tias kees tiam nruab nrab ntawm peb ua neej nyob mas tus nus npaws thiab tus muam npaws nkawd sib yuav tau. Tsis tas li ntawd los tej zaum tus nus npaws thiab tus muam npaws nkawd twb ho sib nyiam ces ho hu tuaj zaum lub rooj ces ho muaj teeb meem saum lub rooj tshoob thiab. Yog li ib txhia thiaj tsis siv tus nus npaws los ua nus cob txheeb lawm. Tab sis tej yam no yog leej tib neeg lub siab xwb. Ntawm Hmoob txoj cai thiab poj ua tseg yawm ua cia Hmoob txwj Hmoob laug mas tus nus npaws thiab tus muam npaws yeej sib yuav tsis tau no. Vim zoo li luag lwm haiv neeg xws li Amelikas los yog hais tias luag cov tub txawj tub ntse tias vim nkawd tseem muaj ib co ntshav zoo ib yam no na. Peb Hmoob yeej ib txwm ntseeg li ntawd thiab os, tias tus nus npaws mas zoo ib yam li yus tus nus xwb vim yog yus txiv yug thiab yus txiv tus muam yug xwb no na, ces sawv daws tseem yog nus muag xwb, es yeej sib hlub ib yam nkaus li yus tus nus uas koom niam koom txiv thiab. Hmoob txoj kev coj thiab lub neej mas yog siv li ntawd los. Cov uas nim no tsis siv los ntawd thiab cov nus npaws uas muaj teeb meem li ntawd los mas yog nus npaws thiab tus muam npaws ntawd khub ntawd lub siab lub ntsws xwb, ho txoj cai mas tsis mus li ntawd na. Tham li no kom nej tsoom tub kawm sawv daws nkag siab zoo txog ntawm tus nus npaws. Ntawm cov txheej txheem los yog cov mej zeeg tshoob es tuaj zaum saum rooj no, kuv tham li no, kuv cia siab tias nej yuav nkag siab, tsis nkag siab no ces thaum peb kawm ntawv mam li tshab txhais kom meej tshaj no, ho thaum kaw ces tsuas yog zom lub ntsiab lus xwb.